Kunjamasiktasa jilat kullaka? Aka coro kantki jupanakaxa janipuniw pachpakïkiti. Khititixa kantki jupaxa, suma isthapt'ata kuna ternumpisa ukhamarakïnaw. Janiw pachpakïkänti aka mundo tuqimpixa, ukhamaxaya. Ukhamasti aka corosti, kunjamaraki jupanakasti aka suma jayllt'äwinaksti, jayllt'apxachasti, ukat jiwasanakaxa t'axllirt'apxañäni, wali sum jupanakaxa kantt'apxaraki. Jichhaxa Diosan arukapa uñxat'añäni. San Mateos libro. San Mateos, qaljapasti 2, ukhamaraki t'aqapasti 23. Ukar purisinsti Nazaret markaruw jakasiriw sarxapxäna, akasti phuqhasikänwa, kunatixa Diosax profetanak tuqi arskäna ukhamarjama. Nazaretankir Jesusa satañapataki. Uka arumasti bautisir Juanax Judea wasararuw jutäna, Diosan arunakapa parlasa. Sarakïnwa taqi jan wali luratanakxa arrepentisipxam Diosan reinopan jak'ankxi sasa. Uka Juana isipansi camello t'awrat luratänwa. Cinturonapasti mä lip'ichit luratarakïnwa. T'iji t'ijinakawa manq'irïna. Ukhamaraki montikir misk'inakampi. Ukhamata jiwasanakaxa ullart'apxtana, kunjamasktansa taqi jumanakaxa. Kunapachatixa ullart'atan Diosan arunakap ukkhaxa. Amuysnawa aka Diosan arunakapaxa janiw jaqin qillqt'atäkiti. Yaqhaxa saraksnawa. Mä jaqixa uñt'ipi jaqirux, jaqiw qillqix sisnakwaxa janiwa suma amuyañjamäkiti. Kunapachatixa Egipto markat mistunixa monte Sinaí ukaruw sarana. Kunatixa Diosaxa Moisés yast tuqiwa Israel markaruxa mandamientonaka apayanïna. Taqi mandamientonakax kunatix siski ukanaka. Uka 10 kamachinakwa churanxa. Khititixa uka mandamientonak sum imkani jupaxa katuqaniwa Diosan bendicionakapas. Kun jaqinakax luran, jaqinakaxa yanapxänwa phuqañataki. Uk phuqañatakiwa wali yanapxänwa. Ukatsti taqiniwa maldicionak katuqapxäna, kunatixa janiw maynisa phuqañ purirkänti uka mandamientonak. Dios awkix jiwasanakaruxa kun sistusa. Jaqinakaxa parlakipï phuqsnawa, ukax phuqañjamakiwa sasa. Pero yant'apxam a ver phuqañi. Ukhamaxa nayra pachxa janipuniw maynis phuqañ purirkataynti aka 10 kamachinakxa. Ukhamaxa aka Antiguo Testamento pachwa uñjtanxa. Janipuniw maynisa aka mandamientonakxa phuqkata. Ukax sañ muniw janiw jiwasanakax phuqañ purirkapunsnat aka mandamientonakxa. Jichhürunakanxa walja jaqinakawrakiw arusiski. Aka 10 kamachinakxa phuqiristwa, waljanakapï utjix ukham phuqä sas yanirinakaxa aka 10 mandamientonakxa. Kunatsa Diosax ukham sispachista, jaqixa wali orgullosotan, nayax phuqiristwa sasaw sistan. Ukatpï Diosax six, a ver, yant'am phuqam sas. Ukhamaxa janiw yaqha diosaniyätati nayat sipanxa. Ukhamanakächixay mandamientonxa ukatxa. Uk phuqiristwa sasaw jaqix arusix. Taqi uka kamachinakxa naya phuqakiristwa sasaw jaqixa parli. Ukampisa janiw maynis utjkiti uka mandamientonak phuqirjamax. Maynix yatiñapapï kamsisa aka Diosan arunakapaxa ukxa. Kunatixa aka mandamientonak tuqix janipuniw maynis chiqa jaqi utjkiti ukham mistsuski. Kunatixa aka leyinak tuqixa juchanak uñt'añatakikiw sasaw qillqt'ataski Diosan arupanxa. Ukampisa jaqinakaxa, jupanakaxa wal jach'a jach'ipï tukupxix nayax phuqiristwa aka leyinakxa sasina. Ukampisa mayak p'akintätaxa aka mandamientoxa, ukaxa q'alpachatpï culpatayätaxa. Kawkrinis juk'ampi Dios Awkixa qalltatpachpï. San janipuniw khiti maynisa aka mandamientonakxa phuqkaspati. Ukampisa nayaxa janiw jichha juchanïkti, janiw infierno sarqiristi, janiw maldiciones katuqiristi. Ukampisa kunjamatix jani maynis phuqañ purkchitix, ukhamakipanxa taqinipï jan wali jaqinakixa. Jiwasan juchanakasasti. Utjampi, ukatjamapï Jesucristox jutix akapacharux juchanakasat jiwirixa. Jichhasti aka Corea markanxa walja iglesianakapï arusipxix nanakaxa phuqapxtwa aka mandamientonakxa sasina. Jilat kullaka, aka mandamientonakti phuqsna ukaxa kunatakirak Jesucristosti jutpachasti akapacharut. Ukatpï akapachanxa janipuniw khitisa aka 10 mandamientoxa phuqañ purirkaspati. Wali suma, suma jaqjamasay tukuska, ukampisa janipuniw maldicionakpuni maynixa katuqaspa. Ukatpï jichhaxa ullart'asktan San Mateo capítulo 1, 2 ukanaksa. Kunapachatixa Jesucristoxa naskäna Belén markanxa, ukaxa Jerusalén markatpï jutataynaxa mä magonakaxa. Kawkhankisa uka reyixa, jupa jak'a jutapxta nanakax yupaychiri sasaw sapxän jupanakaxa. Maynitixa amuyt'aspa mawk'itsa. Ukatix mä jaqix jan kuns sum lurt'añ puerkchi. Aka Diosan Bibliapanxa taqikunapi qillqt'ataskixa, taqininaka yatipxañapatakixa. Aka Diosan arkapanxa mandamientonak mayax phuqamsiti, jan ukaw tapqachchipi. Mayakpti p'akintatax ukax janipi aski khitix tapqachaxa. Jumanakax amparanak aytapxam, khiwkrinisa aka 10 mandamientonak phuqapxtax. Janipi maynis utjkitix. Inas chikakam phuqapxsta, pero mayak jan phuqapktax, uka kawsapi janiw walïkitixa. Ukatpi aka San Mateo 2 ukanxa arsuskixa. Ukaxa nayra pachanakapi ukham magonakax saränxa, kunapachatix Jesucristox nankän ukax. Ukhamaxa israelitanakax arusipxänpi, nanakaxa phuqapxäwa taqi uka mandamientonak sasax. Ukhamaxa aka leyanakaxa mayak p'akintaxa ukaxa sañ muniwa tapqach jan phuqtati sañaxa. Ukhamaxa walj p'akintasma ukhasti kunjamaxarakispasti. Ukatpi maldición katuqapxix. Jumanakaxa may yatipxañamawa, jilat kullaka. Kunapachatixa Moisés chachaxa aka qala tablar uka qillqt'at mandamientonak apaqankän ukhaxa. Kunas pasaskänxa akapachanxa. Uka monte Sinainxa janipi utjkäntix kuna qurasa, jani kuna manq'añasa. Taqipi jupanakax amuyxapxänxa, Moisés chachax jiwxpachaw sasinxa. Ukhamaxa, uka jaqinakaxa, kuns lurañ sasax ichaxa, sasaw jupanakaxa parlxapxäna. Ukat amuyt'asinxa, jupanakaxa lurasiñäni mä quri waka, sasaw. Ukhamaxa, uka Egipto markatpi apsunipxän uka qurinakxa. Akham yaticht'apxäm nanakax. Moisés chachamp Dios awkampi qillqt'atix uka 10 mandamientox. Janiw uka qullut saraqankis ukhax ñapi israelit markankirinakax mä quri wakxa lurxapxatayna. Janiraw leyes yatipkän ukhax ña p'akintxapxän mä ley. Ukhamax 10 mandamientok jan phuqañ purirktanti. Ukampisa katuqañas, uka kawsapi katuqapxix jupanakaxa maldición. Janiw yaqha diosan yatati, sas walja kamachinakaxay utjixa. Ukhamaxa, kunjam tuqitsa jusnaqax p'akintapuntanpi aka mandamientonakxa. Ukatpi jan phuqañjamäkitix aka mandamientonakax. Jumanakaxa sum ist'apxita. Aka San Mateonxa 1:2 ukanxa mistsupi Diosan Jesucriston yuriwipaw mistsuxa. Kunats jupax yurpachi, jupaxa yuriwa juchanaskat q'umachiri. Jupaxa jutiw akapacharu. Jupax yuqi ukhatxa 10 mandamiento phuqiriti bendición katuqxani ukhamati, janiw ukhamäkiti. Ukhamaxa aka Antiguo Testamentonxa maynitixa, janitixa phuqañ purirkani ukhax maldición katuqani, maynitixa phuqan ukhaxa bendición katuqani siwa. Pero may jumanakax p'akintapxta ukhax janiw bendición katuqapkatati. Jumanakar jiskt'apxirisma. Jumanakaxa mayakti p'akintapxta aka mandamientonakatxa. Tapqachpi p'akañtapxtanxa. Ukhamaxa, ichhat nayraqatarux mä awt apnaqapxasma, ukax volcasxaspa. Ukax ichhax wali sum apnaqasapxasmati, janiw jiwxapxasmaw. Qawqhasay yanasipkam phuqa phuqasas, pero janiwa ukaxa phuqañjamakiti. Qawqhasay phuqaskpan mayanak p'akintix ukhaxa q'ala pantjataxipi. Ukatpi aka 10 kamachinakampixa janipuniw salvacionxa katuqsnat jiwasanakaxa. Kamsisa Diosan arunkapaxa, aka mandamientonak tuqixa janipuniw maynisa chiqa jaqi tukuyatäkiniti sasaw saski. Ukhamaxa, aka mandamientonak tuqixa juchanak uñt'añatakiwa saskiwa Diosan arunkapaxa. Kunataraki ukhamasti jaqinakaru aka mandamientonaksa churpachayistusti. Janiw phuqañatakïkiti. Kunatix jaqix phuqasas yantanix ukhamax phuqpanay, pero kunjamtixa Diosan arupax arski ukhamarjama. Pero janipuniw maynisa phuqañxa puyripkänti. Ukhamaxa jichhürunakanxa walja iglesianakapi yatichapxixa aka mandamientonak phuqaña uksatxa. Ukampisa ukaxa janipï chiqäkitix inamayakipuniwa. Kunapachatix maynix p'akintki ukhaxa maldicionakpuni katuqanti. Qawqhasay phuqasas yanaskpan maldicionakpuniw katuqantixa. Ukatpï Dios Awkixa amuyt'ixa. Ukhamaxa, jupanakaxa p'akintchixa aka mandamientonakxa. Jupanakaxa maldición katuqapxañapaw sasa. Qawqhanisa maldición katuqañ munapxta amparanakam aytapxam. Ukhamaxa kunjam lurañ sarakisti jiwasanakasti. Janipuniw maynis utjkiti aka 10 mandamiento phuqiri. Ukatpï aka San Mateo 2 ukanxa ar Diosaxa khithantayna yuqaparuxa. Taqipï p'akintataynaxa aka mandamientonakxa. Jesucristokipï uka p'akintat juchanakxa suma askichaspaxa. Jichhürunakanxa walja jaqinakax jani suma Diosan arunkapa uñt'apkiti. Ukhamaxa aka teología uksanakasa jaqinakan qillqt'at uksanaka khitichapxaraki. Ukampisa Diosan arunkapa tuqixa saskstuwa janipuniw mä jaqisa justificatäkaniti aka leynak tuqixa sasina. Walja iglesianakarakipï sapa domingotjama jupanakaxa yatiqasipkixa aka 10 mandamientonakxa. Ukhamaxa, jupanakaxa janiraw yatipkänti uka mandamientos ukhaw jupanakax p'akintxapxänxa aka mandamienton. Ukatpï Jesucristox khithanitax akapacharux. Taqi jan walinak jiwasanakaxa katuqañayätanxa, jan ukampisa Jesucristo janchiparu katuqi jiwasanak layku ukhamaxaya. Ukhamasti jiwasanakaxa katuqtan salvación ukati yaqha kastaxa. Maynixa phuqirjamapï, jan phuqasinx, ichhayrin wali sum phuqax sasa arsupxix, pero janiw phuqañxa puyripkapuniti. Ukhamasti jaqisti qalltatpachaw jan phuqañ puyrkiti aka Diosan mandamientonakapxa. Ukhamaxa Diosax saskipi jaqinakarux jumax jan phuqä sas yanamti, jumax q'umachatäxtaw sasa. Pero jaqisti nayax phuqiristwa sasapuniw arusix. Ukhamaxa qalltatpachapi jan phuqañ puyrktantix uka mandamientonakxa, ukampisa Jesucristo tuqiwa katuqtanxa salvacionxa. Diosan munasiñap tuqiw Jesucristox jiwi cruzanxa, jiwasanak laykux. Uksaru jiwasanakaxa amuyañasa sarañasaraki. Ukampisa walja iglesianakarakiwa arusisipki nanakax phuqapxiristwa sasina. Diosaxa wali kuliratäpachapi uka kawsaxa. Kunatrak Diosasti uka. Ukhamaxa jiwasasti aka uraqin jaktan ukhax yaqhipanakaxa wali suma jaqjamapi. Ukhamapi yaqhipanakax suma jaqïsipkiw. Kunapachatixa nayaxa cuartelar sarkayät ukhaxa. Ukhamaxa mä 3 centavonakpi apasiyätxa nayaxa. Nayra maranakaxa jilaxapi saranx nayra mara. Ukharu nayaxa sarayät qhipa phaxsi. Ukhamaxa, utanqanxa mä letreronakax utjarakïnpi. Kunatix maynitix jan sarki cuartelar ukhaxa wali uñch'ukuyta mä jisk'achatjamäna. Ukatpi kunapachatix cuartelar sarkayät ukhaxa qullqi churapxitu nayarux. Kunapachatix nax sarkayät ukhaxa waljaninakapi purt'anipxän iglesia taypirux jan Bibliani ukhamarak. Kunatixa qullq churapkitu ukampixa Biblianak alapxayätxa, khitinakatix jan Biblianiki jupanakar churañataki. Ukhamasti. Ukhamaxa aka 54 uka maranpi katuqaraktxa uka entrenamiento cuartel tuqita. Kunapachatix wali urasipkayät aka pachanxa, ukampisa wali jayp'upi oración tukuyapxixa. Nayax cuartel sarxañaxänwa, ukampisa qhipt'xayätpi. Kunatixa ukham qhipt'xasinxa, aka khititix yatichkitun misionero jupaw apituna autopata. Uka arumasti maynixa awst'ituxa. Jumaxa autompi purintaxa sasina. Jupax amuyänwa nax wali qullqinïkirista ukhama. Ukhamaxa, jumax 10 dólaranakak pagam, jumaxa wali sum jakätwa saskita. Ukat qhipatsti 7 dólaranак pagam sasarakituna. Ukat qhipanakansti iraqaskakïnwa 5, ukhamar 3 dólar ukhar. Ukhamaw sikt'apxitu narux qawqha qullqinïtas ukhamax sasa. Nayax sayätwa 3 centavonikïtwa sasina, ukatpï jupaxa wal kulirasïnxa nayatakix. Uka 3 centavompiti jutta jumaxa aka cuartel tuqiru sapxituna. ukhamaxa cuartel tuqinxa manq' churapxitu, ikiñ utsa, ukhama. Ukatpï nar uñjasinxa situxa. Jumaxa mayniru apoyt'asiñama utjirjamätam, ukatpï jumarux khitämax khaya tuqirux sasaw jupax arsitun. Ukat nayaxa yuspagarayätwa juparux. Ukhamaxa, uka yatichäwinak tukuyasaxa. Ukhamaxa, jupaxa nayan sutixaytänxa numeronakamp akham. Jumaxa sarätawa sasina. Ukhamaxa, kunayman kasta yatichäwinakpï katuqayätxa ukanxa. Ukhamax ukar purkasinxa. Kunapitixa qallta uru purkayät ukhasti mä sábado urunpi, ukat qhipüruxa domingoxana. Ukkhaxa wali thayanpi. Ukhamaxa kawkhatix lupix ukhanwa tantacht'asipxayätxa jilatanakampix. Ukhamaxa jawsayapxarakitunpi, jumax jutam aka yatichirinaka uka taypira. Uksukpar jupaw jawsata yatichirinaka uksaru sas. Ukhamax pä oficialanakaw ukankaskan, jupanakaw sapxitu, qunt'asimkharu. Jumax kunarusa dedicata sasa sikt'apxitu. Nayaxa sayätan. Uka oficialanakax jan walpi arusipxix soldadonakatakix. Ukampisa aka oficialax yaqha kastan, janiw ukham arxaykitan. Jupapi arsunxa. Nayaxa mä iglesiatätwa sasina. Nayaxa Diosaru nayraqapachaxa wali, wali iyawsayätxa ichaxa. Aka cuartel tuqinqasax taqi jan walinakpi pasaraktxa sasaw jupaxa kunt'itun. Ukatpi jupaxa mä uta churitunxa ukan tantacht'asipxañataxa taqi nanakaxa, taqi jilat kullakanakampi. Ukatxa aka Vietnam markan guerrakan ukar sarañjanaw nayaxa. Ukampis, kunatixa aka yatichirinakan utapanpi jupaxa nar yatiqañaxataki permitituxa. Ukhamaxa amigonakampi ukham sapüruwa cultxa lurapxayät nanakaxa uka tuqinxa. Ukhamaxa nanakaxa. Ukhamaxa waljaninakapi yatiqaw tuqix sarapxätx, pero nayax janiw ukhamäkänti. Mä urusti nanakaxa tantachasipkayätwa culto tuqinxa. Ukatx ukhamaxa, uka oficialapi mä urux mantanix, ukatx nayax sustjastwa. Ukatxa may asxaraskayätwa jupar yatichañxa. Ukatpi jupax nayraxar mistsux. Mä qawqhar arunak arst'irista saw jupax sänxa. Ukat jupaxa arsuna. Jumanakax akan tantachasipkta ukkhaxa, Janipï jumanakax kuns nanakarux yatiyapkistatix. Ukhamaxa, aka guerranxa wali suma soldadonakäpxayät nanakaxa, sasaw jupax arsu. Taqiw jachapxänxa nayatakix kunax jiwxaniw sasaw amuyapxituna ukatwa, sasaw jupax arsunxa. Ukhamaxa uraskayät kunapachatixa guerräkän ukanxa, sasaw jupax arsunxa. Kunapachatixa aka guerra tuqir sarapkän jupanakaxa Diosarupï maysipxänxa. Ukatpï taqinixa wali ch'amampi jaltapxänxa, kunatixa Diosan ch'amapampïtan sasaw saskänxa. Nayaxa mä soldadokiyätwa. Ukampis jupaxa oficialächïnxa. Ukhamaxa Diosan utapxta nanakaxa lurañxa qalltapxaraktpï. Kuna ch'allanaksa apanipxta, kuna ladrillonaksa, kuna calaminanaksa cambiakipktapxta ukhama. Ukampis aka oficialax wali k'uchisitapay jilxata. Ukatxa mä listapï mistsunxa Vietnam markas sarañatakix, ukampis na uka listankayät, ukampixa uka oficialaw nayruxa yanapt'itux jan sarañajatakiti. Ukhapï nayax amuyayät jupaxa, nayatxa walpuni jak'at uñch'ukiskitun uka. Kunapachatixa nayax, kunapachatix misionkayätxa, Diosati jakchi ukhax kawkhar sarkäti ukhan jakapuniw sasaw saskayätxa. Janiw nayax wali suma amuyt'anïkthan, ukwasti aka Diosan arkapipï naruxa uka suma yatiñxa churarakituxa. Ukhamaxa ichaxa jiwasan iglesiasaxa wali askipuniw jiwasanakax yatiqapxañasa aka iyawsäwxa. Kunatixa Diosax yatxanpï jiwasanakax juch lurañasatax, ukatpï Jesucristorux khitanix jupaxa. Jiwasanakaxa janipuniw kuntakis askïktant, jucha lurañatakiw askïtanxa. Ukatpï aka mandamientotak phuqhasas yanastanxa. Ukampis amuyt'astan mä urux janiw phuqhañ puerkta, janiw aski jaqïkta sas amuyastan. Ukhamapunisktan jiwasanakaxa. Janipuniw maynis phuqhañ puerkiti. Ukhamax taqinipuniw p'akintan aka mandamientonakxa. Ukhamax maynixa jisk'achipï aka Biblia tuqiruxa. Wali suma lurañchay yanaskañän phuqhasasjamasay, ukampis janipuniw phuqhañ puerktana. Khitinakatixa p'akintapki aka leynakxa jupaxa necesitapuniwa Jesucriston wilapa. Ukhamax yaqhip nayax juk'itak p'akintxa, ukaxa wali askispapï. Janipuniw maynisa suma aski phuqkitixa aka mandamientonakxa. Ukhamaxa walja jaqinakapï jiwasanakaruxa arusipxix, mayj iglesia ukhax janiw phuqhapkiti mandamientonak sasina. Ukhamaxa taqinipï juchararapxix jan mandamientonak phuqhatapat kawsax. Ukatpï Jesucristoxa jutixa. Ichaxa Maynis phuqhasis yanaskpan, pero janir puriñkän ukhaw p'akintxixa mandamientonakxa. Yaqhipax amuyasiw, ichhaw wali sum phuqhasas. Ukat qhipürun jutukan ukhaw wali sum phuqhas. Yaqhipax amuy. Ukampisa, uka p'akintirinakarux infiernorukipuniwa jupanakax sarapxani. Ukatpï jiwasanakaxa wali necesitan Jesucristot, janiw necesitanti aka leyinakxa. Ukatpï jumanakax uñt'apxañamaxa wali sumxa aka Diosan arunakapxa. Jichhürunakaxa walja iglesianakapï arusipxi jiwasanaka contrax, kunatix aka iglesiax janiw phuqkiti mandamientonak sasina. Nanakax janiw jumanakarux jark'apksmat jan phuqapxam sasax, phuqapxam, qhanap, janiw puediriñjamäkiti aka mandamientonakax phuqaña. May payak p'akintapxta janiw ukhamäkiti. Inas jumanakax jan jaqiwayaksta. Lunthatasiñsti nayaxa walpï lunthatasiriyätxa. Ukatpï nayaxa amuyayätxa juchanïtaxa. Ukat jikxataraktxa aka Diosan arunakapxa salvacionxa. Maynitix phuqaspa aka mandamientonakxa ukhax saspawa. Ukhankakim Jesús nayaw makatani sasina. Jesucristopï jiwasanak laykux jiwxixa. Aka 2000 maranak nayraq tiempo Jesucristox jutxixa. Ukhamaxaya. Kunapachataxa Moisés chichax mandamiento apankän ukatxa taqipuniwa uka leyinakxa p'akintixa. Inas jichhürunakax yanasipkakchi phuqañxa. Ukax janipï askïkxitix kuntakixa. Ukatpï Dios Awkix Jesucristoruxa khithanixa juchanakas laykux. Jesucristo jiwañapatak jiwasanak layku. Ukatpï aka San Mateo 2 ukanxa ukham parlaskixa. Ukhamaxa. Ukhama yatisinxa rey Herodes mayt'asinwa, ukhamarak Jerusalén taqi jakir jaqinakasti. Ukhamaxa aka tiemponakanxa Jesucristoru jiwayañ wal munapxän aka rey Herodes ukhakanku. Kunatixa kamsiskisa Diosan arunakapaxa. Galilea markankaskanpi, Galilea markan Jesucristo ukankaskan ukat Jordán jawirar jutixa sas. Ukanwa Juan Bautistaxa bautizaskäna. Katarin wawanakapa, jumanakax kunjamarak ukham sarnaqapxta. Arrepientisipxam sasaw jupaxa bautizaskäna. Ukampisa Jesucristoxa Juan nayraqatan sayt'ataskän, ukat Juan chachaxa wal sustjasi. Jumaxa Diosan wawapatawa sasina. Ukat Jesucristosti sänwa, nayaxa bautizatañ muntha sasa. Ukampisa Juan chachasti, nayaw jumat bautizañatxa. Kunats jumax nayar jutta saskänwa. Ukampis Jesucristox sänwa, ukhamar tijam sasa. Jesucristox saskäwampi, ichaxa jumaxa ukhamar tijam. Taqi kuna phuqasiñapataki saskänwa Jesucristoxa. Ukhamasti Jesucristox saskänwa, ichaxa jumaxa tijam sasina. Jumanakaxa arsupxaña, khitisa ukhamaw sas arsunipxta. Jesucristox janiw bautiskänti Juan chacharux, jan ukasti Juan chachaw Jesucristor bautizänxa. Amuyapxtat jumanakaxa. Kunatsa Juan chachaxa bautispachän Jesucristoru. Uka yatiñatakix utjistupï aka Bibliax qillqt'ataskix. Aka Diosan arunakap tuqipï jiwasanakax jikxatsnax uka arunakxa. Ukhamaxa nayaxa sumpï amuytxa aka Diosan arunakapxa kawkhansa mä chikatapaxa arski ukhanak jikxatañatakixa. Kunatix Jesucristoxa Juan Bautista jak'ar saränxa. Ukampis Juan Bautistax amuyänwa, Jesucristoxa nayat juk'amp jilïrichix, jupaw bautizañap nayarux sasa. Ukampis Jesucristox sänwa, jumaxa dijam, ukhamatwa Diosan justiciapax phuqachasini sasina. Ukhamatpï Juan Bautistaxa amparanaksa luqxatixa Jesucristoruxa. Ukhamaxa Biblianxa mistsupï taqi kunaw chikatani siw. Génesis, Éxodos, Levíticos, ukanak ullart'askayätxa, ukax. Mä semanapï nayaxa tukuyayätxa ullarañxa aka Diosan arunakapxa. Ukhamaxa aka Biblianxa pä kastapuniw mistsuxa. Aka Levítico thaqtañäni jichhaxa. Jikxatapxtati. Uka cabriton p'iqiparuw amparanak luqxatasasti, israelita jaqinakaw ñanqha luratanakapa, Dios tuqi sayt'asiñanakapa, ukhamaraki taqi juchanakapa arsusipxani, ukhamatwa uka cabriton p'iqipar taqi juchanakaxa apaqataxani. Ukhamaxa Aarón chachaxa paypach amparapampipï luqxatataynaxa aka cabritorux. Ukhamaxa uka cabritopi luqtänaxa sacrificio. Aarón chachapï luqxatänaxa amparanak. Kunatrak amparanak luqxatañapasti maynisti. Kunatix maynix juchaniwa ukatjamata. Cabrito jumaw naka lanti jiwata sas. Uksañpï munix amparanak luqxatañataka. Ukpï parlaskix aka Levítico libronxa. Ukhamaxaya, jilat kullaka. Ukhamasti, kawkharurak juchanakas sarxisti, aka cabrito tuqiruw pasxix juchanakax. Kunapachatix aka cabritoxa jiwxi, wilanak wartasin ukhaxa. Ukhapï juchanakaxa q'umachataxänx nayrapachaxa. Ukapï mä ch'iwir uñtasitänxa Jesucristonxa. Jesucristow jiwañapän juchanak laykux, ukatpï Juan Bautistax amparanak luqxatañapänxa. Kunapachatix jupax bautiskäna Jesucristoru ukax. Qhipüruxa kumsasas uñti Jesucristoruxa. Khayaxay Dios Awkin uywapax, aka muntpachan juchanakap apaqirix saskaw uñtaskäna. Aka Antiguo Testamento tuqinxa, janir jiwkasax cabritoxa juchanakatxa, amparapi luqatapxän jupanakaxa. Ukat kunapachatix jiwxänxa, ukhaxa q'umachataw jikxatasxän maynixa. Ukatpï Jesucristoxa akapacharux jutixa mä uywar uñtasitax. Ukatpï Juan Bautistarux saskänxa, bauticit sasänxa. Juan Bautista jan bautizañ munkänti, jumaw bautizatañamax narux sasaw saskänxa. Ukampisa Jesusaxa saskänxa, jumaxa ichhaxa ukaxa dïjam saskänxa. Ukhamatwa phuqhañäni taqi Diosan munañapa sasaw arsuskänxa. Ukhamaxaya, jilat kullak, jumanakax ukwa chiqpachansa yatipxañamaxa. Ukatpï nayax sum yatxatatätxa aka kastat. Aka Estados Unidos tuqinxa 50 canalanakanpï Estados Unidonxa jupanakaxa qhanachapxix nan yatichiwanakxa. Walja jaqinakarakipï katuqaskarakixa aka qhispiyasiñ arunakxa. Jiwasanak, Jesucristo jiwasanak layku jiwxi, ukatwa jiwasanakaxa q'umäxapxtanxa. Kunatix Diosan arunakapax sischixay, juchanakan pagopax jiwañaw sasin. Ukatpï Jesucristox jiwxi jiwasanak laykux, ukhamaxay jilat kullaka. Ukhamati jilat kullaka. Ukhamaxa amuyt'aña jiwasanakax. Kunats Juan Bautistaxa arsu, kax Diosan uywapax juchan, aka munpachan juchanaka apaqirix sasa. Kunapachatix Juan Bautistaxa ampar luqhatkän Jesucristor ukhapï aka munpachan juchanakapax pasxänxa. Ukatpï Jesucristox q'al wilanakap wartasiwayixa. Ukapachaw jiwasanakan juchanakasax q'ala q'umachatäxänxa. Kamsas jiwasanakaxa kant'apxaraktan. Taqi jan wali amuyunak chuymasata t'unjtanwa sasa. Jesucriston wilap tuqi jiwasanakaxa q'umachatäxtanwa. Jiwasanakaxa katuqtanwa aka q'umachawxa, janiw jich katuqkañänit, jan ukas katuqtanwa. Kunapachatix Jesucristox jiwki cruzan ukha. Ukarupï jiwasanakaxa iyawsapxañasax. Ukham qillqt'ataskiw aka Diosan arunakapanxa, ukhampisa jaqinakax janipï iyawsañ munkitix. Ukatpï aka San Mateos ukanxa mistsuskarakixa Jesucriston yuriwipat. Kunatsa Jesucristox yurix, kunatixa nayraqpachaxa apayañchistunxa mandamientonakxa ukata. Maynix phuqasas yani ukatpï juchanakax q'umachatax janiw ukhamäkiti. Kunatixa taqinipuniw p'akintixa aka mandamientonakxa ukatpï jupaxa castigo katuqañapax. Ukatpï Jesucristoruxa khithanixa jupaxa. Ukhamaxa mä versículo jiwasaxa taqt'asiñäni. Aka Hebreos 9:11. Ukampis Cristox jutxiwa jichhaxa, jupaw jiliri sacerdote taqi suma luräwinak utji ukatxa. Kawkhantix jupax sacerdote sirviki uka santuario juk'amp suma juk'amp phuqatarakiwa. Janirakiw jaqinakan luratäkisi, saskiw. Taqi Diosan arunkapapi wali askixa. Kunatixa Jesucristoxa jupa pachpa wilapampiwa mantäna siwxa. Aka tabernáculo uka tuqiru janiw jaqin lurt'at tabernáculorux. Nayra pachanakaxa israelitaxa lurapxäna tabernáculo mä utar uñtasita. Ukhamaxa Jesucristox janiw uka tabernáculor mantkänti. Jan ukaxa janiw jaqin luratäkiti. Akapachan taqi uta lurt'ataxa jaqin luratapï ukhamaxay. Aka utasa jaqin luratarakiwa ukhamaxaya. Kawkïrinis jan jaqin luratäkiti ukax kawkhankisa, alaxpachankipï ukax. Ukhamaxa. Akapachanxa jiwasanakaxa nayra pacha, ichha pacha, jutir pacha ukhampi amuytanxa. Ukhamaxa kawkhartix wiñay jakañ utjki ukanxa jichhapachakipï utjixa, janiw utjkiti. Akapachanxa jiwasanakax wawatan, wayna ukhamar q'al awkipxtanxa. Pero alaxpachanxa janiw utjkiti awkipstañasa. Ukatpï Diosan arkapax arsuskix, janiw jaqinakan amparapan lurt'atäkit uka templox siw. Akapachanxa templonakax jaqin amparapan lurt'ata, pero alaxpachankipï jan jaqin amparapan luratäki ukax. Ukanpï jumanakax janiw uñt'apxätat jiwañxa. Yaqhipax inas amuyapxsta, janiw askjamäkiti wiñay jakañax sasin. Infiernor sarapxät ukat, ukanti askïni ukhamaxa. Ukhamax akapachanakpï utjixa nayra pacha, ichha pacha, ukhamar jutir pachax, alaxpachansti janiw ukaxa utjki. Ukhamaxa, kunapachatixa Jesucristoxa alaxpachan wilapampi presentaski uka templor ukhaxa, wiñayatakipï juchanakasaxa q'umachatäxixa. Ukham suma q'umachañatakipï Dios Awkix Jesucristoru khithanixa akapacharuxa. Ukhamata wiñaya qhispiyañ katuqañasatak jiwasanakaxa, ukhamaxay jilat kullak. Ukhamaxa Jesucristox janiw presentaskänti aka uraq templor, jan ukasti alaxpachan lurt'atäk templor ukaruw presentasïnxa. Ukanpï jikxatix jiwasanakatakix wiñay qhispiyasiñxa. Maynix alaxpacharu saran janiw aka cabritonakan sacrificio ukampixa. Jan ukasti Jesucristow manti pachpa wilapampi siw. Jikxatasina wiñaya qhispiyasiña jiwasanakataki. Janiw pay kuti mä walja kuti lurañäkiti, jan ukasti may kutiki wiñayataki ukhamawa arsuski Diosan arunkapaxa. Ukhamaxay jilat kullaka. Ukhamaxa, kawkïrin jilat kullakach jiskt'asiñ munapxti. Jumanakaxa askinjamti amuyt'apxta aka Diosan arunkapxa. Janiw jiwasanakax lurktanti, jan ukasti Jesucristow mä ovejar uñtasita wartawayi wilapa. Ukhamata juchanakas q'umachxi wiñay wiñayataki. Ukatpï aka San Mateonxa mistsux kunat Jesucristox yurix uka. Kunatix taqiniw juchxaw juchachasipxän. Jupawa aka taripaw katuqi jiwasanak lanti, juchanakas layku. Jupawa cruzan jiwi juchanakas layku. Wilapsa wartaraki, ukatpï aski jaqinakäxtan jiwasanakax. Jichhax jumanakax juchanakan jaqisipktati. Nayrapachax jiwasanakax juch lurapxtanpï. Ukampis jichhaxa q'uma jaqinakäxtanpï. Kunatix Jesucristowa mä kutiki manti aka lugar santísimo uka tuqir pachpa wilapampi. Ukampi nayaxa yatichtxa aka mundo pachanxa, aka Diosan arunkapxatxa. Uka campamentonakana, ukanakantas. Ukhamaxa, aka Diosan arunkap yatichtan ukhax, walja kanaranakanpï ist'asipkarakix. Ukhamaxa, India markansa parlt'asinkaraktan aka Diosan arunakapxa. Ukat wali Diosar yuspagätayätxa, kunatixa qhispiyasin arunak jupanakax katuqapxäna. Nayaxa Diosan arunakapaw qhanañchtxa. Kunatixa janiw uywanakan wilapampix, jan ukaxa pachpa Jesucriston wilapampiw manti. May kutiki wiñayatakiw tukji juchanakxa. Janiw jumanakaxa iglesianakar purt'asinxa. Kunatix, kunapachatix aka 10 mandamiento uñjtan ukax, janipuniw maynix jach'añchaskaspati, kunatix taqiw t'unjtanxa. Kunatix Jesucriston wilapampikipuniw jiwasanakaxa q'umachatäxtanxa. Kunatix wiñay qhispiyasiñ jupaxa jikxati jiwasanakataki. Ukarupï jiwasanakaxa iwasapxtanxa. Ukhamaxa khä nayraq maranakanxa, nayaxa wali juchan akusat ukhamäskayätpï. Ukhamaxa, nayaxa Diosan arunakap ullart'kasinpï yatxa kunatix jan juchanïtaxa. Cruzan Jesucristox jiwasäwnatakixa q'al q'umachxatayan juchanakaxa ukata. Ukatpï nayaxa q'umachatäxtxa. Ukhamaxa jumanakax jani perdón mayxapxamtix, jichhax jumanakax yuspagarapxam Diosara. Kunatix Jesucristowa juchanakasat q'umachxistu ukata. Walja jaqinakapï mandamientonaksa phuqhañ munapxarakixa. Ukampis p'akintxiwa, ukatpï maldición katuqxapxi. Jesucristo jiwasanak lanti wali t'aqhisiwinaks katuqixa. Ukhamaxay jilat kullaka. Ukatpï wali k'uchisitätan jiwasanakax, yuspagararaktan Diosarux. Ukhamapï jilat kullaka. Jiwasanakaxa kamsisa aka Diosan q'achu wapaxa. Kunapachatixa Diosan arunakap katuqtan ukhaxa, jiwasanakaxa wali k'uchipxtanwa. Wal k'uchipxtanwa. Uka k'uchiskañ urusti. Akapach muntpacharu nayax qhanañtxa. Aka suma uru, aka suma uru. Kuna urutixa Jesucristoxa q'umachkitu juchanakaxatxa. Ukatwa wali k'uchisitätxa. Ukatwa nayax Diosat mayit wali k'uchisit chuymampi. Nayax wali k'uchikxatxa, aski uru, wali kusiskañ uru. Khä urun nayan juchanakaxa q'umachxitu Jesucristoxa. Jesucristoxa jumanakan juchanakam jariqapxtam. Jumanakax ukaruki iyawsapxañama. Juchanisipkaktati ukhamaxa jumanakaxa. Jumanakax juchanak lurapxtati ukampisa jupawa qhispiyapxtam uka juchanakamatxa, ukhamaxa Diosar mayiñäni aka Dios Awkixa. Aka pachpa wilam layku nanakaxa q'umachatäxapxta juchanakamat. Ukhamax walja jaqinakarkipi sufriskixa juchanït sasanxa. Ukhamaxa, kunapachatixa juma nayraqatankapxa, ukkhax wali k'uchisit chuymampiwa ukankapxirista. Yaqhipanakaxa aka leynakar chinkatatäpxi. Jumay nanakaru yatiñ kankancha churapxiti. Ukhamatwa yuspagaranipxsma, ukhamapanay.